guys, jadi kita mau TikTok dan ini cuman kita bertiga yang ready dan masih menunggu Yayin yang sedang mandi guys. Yayin masih mandi. Ada Nadia, Indoy dan Emacan. Dan guys, sebenarnya kita ada sama cowok 4 lagi dan di sini kita yang duluan jadi guys. Kita lagi menunggu princess cowok guys. Oh my god. Indo yang sangat act of service guys. Makan saja lah. Terapiannya nih 10/10. Ya 10/10. Approve by Macano. Kamu juga mau. Udah nonton ante dong. Iya. Weh. Ibu kita ini. Yang tadi ini. Udah pedas. Hai guys. Tunggu. LL. Hey. Ini mak anu Cindoy lagi lihat maki saya Melin guys. Maling Cindoy. Wow. Princess Melin sedang dipepit-pepit biar kita membahana. Itu doang. Ini coba Itu doang. Akhirnya mereka datang guys. Lihatlah. Ketiga tidak kan? Penting kan saya kena cerita. Sama guys. Kita mau beli ayam itu guys. Sini masuk. Yang lain di belakang. Halo, ini dia habis dilihat. Jangan lihat. Itu nggak boleh beli kerja atau mau sudah membeli jajan. Jeng. Orang-orang sangat sibuk. Kita mau ke sana guys. Halo guys, kita baru sampai sini dan hujan. Yayin. Hujan. Guys, dan kita sudah basah sebelum memakai jas hujan. basah tuh. Sudah berhenti hujan guys. Waktunya go. Iya. Belum memulai sambung pendakian. Sebelum memulai pendakian pada hari ini, ini ada ketawa. Sebelum mulai pendakian kita pada hari ini agar lebih selamat dan berkah. Berarti Ki. Hai. Lagi. Pina sampai HP Bang Mas. Guys. Ini tak tolong ini. Halo guys, kita sudah sampai pos 1 ya Allah, sangat-sangat kusam. Malah bis. Pos 1 dulu, pos 1. Pos 1 nggak bisa keluarin HP dari tadi. Nggak bisa keluarin HP dari tadi karena hujan guys. Iya. Kalian harus say hi dulu. Hai, saya namanya Zikri, saya berasal dari Siwadadi. Saya anak kedua dari 3 bersaudara dengan anak yang sangat ekstrim. Dulu saya bersekolah di SDN Siwadadi, lanjut sekolah ke SMPN Sadutara, lanjut lagi ke SMA Karo.
In. Saya Zikri. Saya pamit. 679. Is, nomor apa sen? Halo, saya Yais, absen 32. Saya Yais, saya pamit. Hai, saya Rido, absen 18. Saya bersekolah di SMA 1 Terara. Saya sebagai Danton. Sabra ala Danton. Bangun dulu. Bangun dulu. Ada di yanda, tidak kenal lu. Tidak mau. Lanjut. Semuanya pakai jas hujan yang cowok, guys. Akhirnya. Oh, iya. Lihat guys, tapi kita menemukan. Keren ya, jas hujan. Biar apa coba? Kita sudah sampai tanjakan cinta. Ding ding. Hey guys, ini kabut sekali ternyata. Iya. Udah main, Jo. Kalau mau ada coba pengen kita ini. Ende. Bon, kok nih nah. Ini lagu ruang tanjakan cinta nun. Ini nih. Yang lain belum sampai, guys. Nggak tahu. Belum sampai mana nggak tahu. Lihat ya tanjakan cinta tapi kabut semua. Halo Nadia. Hai. Jangan bilang. Rito. Guys, HP aku basah banget. Tinggi sekali. Dan tanjakan cintanya nggak kelihatan, guys. Sama kabut. Oh iya, saya Markisa. Markisa. Boleh. Personil kita sudah datang lagi. Bisa lain? Oh, biasa beban itu enggak usah. Beban. Ide si Najis. Agak bercanda. Langsung klarifikasi. Saya Zikri. Saya pamit. Iya, nah. Nih, guys. Is, lagi tuan, is buka sini. Sudah datang Inces Yayin dan kawan-kawan. Nostalgia Melina, ya teman lain. Ada udah ada. Ada foto ya? Ndeman. Belum betul foto. Gimana kabarnya, Bang? Aduh, Tidak baik-baik saja. gimana kabarnya? Tidak baik-baik soalnya ditinggalin sama Aduh, Florin. aduh. Kan tadi udah dihil dari atas. Udah di ulti. Tapi bunganya enggak di saya. Udah kan di menit kelima. Jajan ini is. Masa ibayan. Jalan ngadem pintu. Kamu pikir tahu? Langsung tunjuk. Tidak boleh samping nanti. Nasi jaga. Selang gunakan Dia. aja nih aja. Istri datang aja. Apa jaga tiaan? Sebelah kereta Oh, anu sosis baru tadi itu. sebelah kereta Bandung. Kayak saya isi aneh. Kayak saya isi jakte is. Sayur saji. Suapin dong. Foto untuk apa? Cipi capa dubi daba dudi. Bom cupi capa dubi. Tadi is. Nanti dia telang nih. Sengina mana jantina baru kayak baju nol dulu. Nanti mentur deh. Selalu disuruh pakai Florin set sih. Saya. Suruh pakai florin ini enak bet nah tidak pada suatu kan kudu parsa. Lagu baris lah bentuk kudu parsa baris sina hujat terus. Di kapan beb? Kapan pagi ya? Oh. Masih keduling padahal. Ini ada sapela si Ido. Ngerokok dulu Nadia. Ada yang ngerokok. Sosis serido kakak serido. Kawan jangan. Tiantan. Indah. Bukan dia. Ayo is mai ruga. No. Yes. Kembang. Jangan buat pasar. Halo. Enggak sanjilap nih. Nama saya Yais Manjadi, absen 32. Sudah doang. Masak jaga. Pribadi wah lo tinggal. Pihak pribadi.
Ya pribadi banyak sih. Mentok. Ini kembali makan. Tepu kecil kali. Apa orang kecil malah indah. El Karisma. Ndek, bos. Bako dan El Karisma. Ini paling misterius dah nih. Jadi guys, Kita kita akan akan ke puncak. ujak berempat. Ya. Bye. Mau ke puncak dulu. Ayo ikut. Mau. Ini kita yang melanjutkan perjalanan. Sampai. Cabut. Kami ke tek dulu. Semangat lagi. Jangan dong. Kita harus terus naik. Teriak-teriak takut cacing mereka guys. Ditutup lagi guys. Seharusnya ini sangat cantik, tapi walaupun kabut tetap cantik ya guys. Real sih. Ini kita naik guys. Oh my god. Lagunden sudah melalui trek ke mana sana ya? Ya. Wah. Foto kakaknya. Foto kah? Bentar ya. Adik rumahnya di mana? Adik. Saya orang yang baik pak. Adik orang tuanya mana? Adik ngapain di sini adik? Jauh banget mainnya adik. Itu namanya ini kan saya dua orang lagi kabur. Terus saya 2 orang. Pulang adek udah malam adek. Masih siang. Ya. Jadi kita sudah sampai puncak guys. Oh my god. Jadi kita udah sampai puncak guys. Saya dulu. Darah cuy. Buka ya. Sudah sampai ke sana darah guys. Oh my god. Walaupun kita cuma mendapatkan kabut. Tetap aja senang. Ini. Oke. Nek nanen dia mana kata video. Ini contoh-contoh SDM rendah. Heru, Pak Im, Pak P. Inilah sosok yang tidak bertanggung jawab. Ya. SDM rendah ingat. Jangan ditiru. Salah Seper Summit asli ya bang. Infokan pendakian selanjutnya bang. Bagasinya. Kita Bentar lagi. bentar lagi. Tunggu nggak sih? Jadi kita akan turun dan aku nggak bawa apa-apa guys. Dibawain. Kita sudah sampai tanjakan puncak lagi. Tadi nggak sempat ngetek karena ditinggal. Gimana rasanya sampai ke puncak? Bagus enggak? Bagus. Tapi karena Coba nak kabut kok. Kayak endek ya. Kalau datang kabutan. Datang Saya sama saya tiga dulu. dia nggak pakai baju guys. Karena dingin. buka nggak sih? Ayo kita buka baju dan langsung pulang. Ya. Mari Nanti kita aja di rumah. boleh.
guys. Kita guys. Bener-bener. Webing ya bagi. Angin kepala. Lagi nendot. Ke atas seril wah. Cepat. Ayo kita foto. Kaget banget. Ayo foto. Ayo kita foto. Kita mau balik. Fotoin berempat cowok aja. Oh, oke. Oke deh. Guys, kita ditinggal guys. Wih, Kira-kira coba bejas hujan dari awal is. iya wah. Hujan nih. Tebilin tuh, Cuk. Ditinggal guys sama teman-teman yang lain. Pertama Guys. Halo guys. Nih nggak kelihatan. Kita sudah melewati pos 1 guys. Tapi yang lain sudah pergi duluan. Semangat ya Yin. Capek sih. Deku banget. Ada baju kiri. Serius? Nih tahu masih muri. Nanti sebelah. Mana? Itu. Mana lo? Oh, ini dia guys. Sepertinya yang lain sudah sampai di bawah guys. Kita belum sampai. Semangat ya Yin. Mbak Hildan. Kita dapat bergelompong, coba. Gelompong bedain. Bergelompong. Akhirnya kita sudah nyamperin ini. Kenapa kalian? Lihat aja. Kedebrak. Bihindan, Cuk. Gelompong nih. Slogo Hildan. Kali negeri. Kenapa kalian tidak menunggu memacan? Guys, pengalaman pertama keren. Gimana guys? Tapi ente sudah sering, walaupun tadi tidak ikut ke puncak. Gelap banget guys, nggak kelihatan apa-apa. Real sih. Sila. Kita mau makan mie ayam. Makan. Ayo Yayin. Beli data. Mie ayam guys. Kenapa? Ya iskonya kan. Hai guys, kita masih hidup ya, survive walaupun hujan. Bener-bener nggak bisa mengikuti kecepatan makan cowok guys. Indah. Gofir. Dia seru nih ada. Kita sudah selesai makan dan kita mau pulang. Tadi ngerjain guys, soalnya dia ninggalin batu motorku dan aku diam-diam nyimpan. Biarin aja, dia capek kan. Biarin aja, dia capek.